President ahi ve, hi kan sei pa hin. Tuni Chavang Kut, kum 2018 nikho imu thei uva, mi hijat hung kikhop thei. Chule program hi ipat lha thei uva, thagit kal thei a i um hi. Ipi hi ham. I thip jeh u ham ahilou le, i hat jeh u ham ahilou le, plan i thep jeh u ham kiti le, ahipoi. Pakai Pathen in eibolsah, eimusah ahi, ti hi amasan heu hitin, chujeh chun, i Pa Pathen chunga kipana, thangvahna, loupina jouse, Pa Pathen koma hung hen lang, Pa Pathen thangvahna, loupina jouse ama ko, ama i pe ve, ti hi amasa kasei nom ahin. Chule, sei bangin tuni mihem ijat, sopi ho, u le nao, mun gamla tahtah, mun chom chom a um jong, naicha cha um jong um hitin. Tuni Kut kum 2018 mang dinga hung jouse, Kut chibai, hung boncha kahin bol in ahi. Tuni Kut program committee hon, Kut pan pangin tia ahung te kun hin. Kei hi, nei mu bang. Medical problem kanei jeh a hi, thusei jong kasei lou ahi, kahan thip tabanga, kan um ahi jeh a chu, kana nop lou thim ahi nai vangin, amahon. Thu jong na nop le nasei, na nop lou le nasei lou ding ahi ti jeh uva chu, kana nop ahin, hijongle. Thu vang chu themcha khat sei nom kanei in, kasei nom ho jong chu, kamasanga thu kisei ho, la kisa ho jousen aseidoh gamtan. Tia hi, ken kan sei jongle, avel a repetition tabang hi kati nan chu ahitai. Ale, kei le kei kaki question in, Kut hi ipi jeh a ibol u hidem tin kakidong in. Kut imu bang un Post Harvest Festival, sappao a ti ahi. Hiche hi ipi ipu hon masang laiya ana bol u. Masang laiya ipi ipu ho ana chennau, tua Delhi a eiho chenna bang hilouvin, thinglhang lah a ana chen ahiuvin, neh le chah thinglhang a hita ana hol u. Kum lhung keiya hitia na ana toh u. Agim achol u. Niseh a hitia gim le chol a hi panga na ana toh u ahi. Chavang phat jou le hin atoh ga ho chang ima a jiuva ala. Atoh ga jouse u amu jou uva hi, thei ijat ham chomcha hitia kicholtona phat anei ahin. Hichea hi, hiche phat hi noptah a mankhom ding, kisuhnopna, ki refresh na ding ti tabanga hi ana man u hin atahsan in. Chule amaho hin Pathen ana hetlou lai u ahin, ipi ipu hon va ana mu lou lai u ahin. Amahon nop asah dan u le akipah thei theina diuva hi ana man u hi ahin. Ju jong don un tin, sa jong ne un tin, lam un tin, la sang un tin, hitia. Amaho nopsah sahna dia ana bol hi ding ahi. Ahi ti chu hile hiche hi, eiho thinglhang miho dinga hi, i culture dan a hitia hung che to, hung che to a, eihon jong, i pu, i pa, i pi, i pu te culture ana bol ho, achon dan ho hi, i sumil louna diuva, i bol u hinte, ti hi ka tahsan. Ahin, eiho hi, Pathen, eisempa, he le va mu itauvin, chujeh a kisuhlimna, kisuhthanopna a vang iman diu hijongle, i Pau Pathen in adeilou, ama lunghanna dia vang chu ima bol lou ding ahi, ti hi kasei nom ahi. Eiho iman di dan, iman di dan hi ken sei jongle ana umsa, program jong ibolsa u ahi. Amasa a number 1 a hi, eisempa Pathen, ima jouse eipepa, ihet thei u ahitah jeh a chu ama thangvahna ahi, iman diu hi amasa number 1 a kagel ahin, imang jong imang un, Pathen kom, Pathen henga taona jong inei un, Pathen thangvahna la jong isauvin, hiche hi kipa um tah jengin ahi. Ipu ipa te hon jong Pathen ana he ve le vang chu, taona, Pathen thangvahna la ho ana sah uva ana man thou diu ahi. Hijongle amaho ana het lou jeh uva ana man lou ahin. Amaho ana het lou a abol dan ho hi, eihon ihet tah jeh uva, amaho bol dan toh kibang behseh hijongle, a purpose hi chu iman le um thotho ahi. Amasa Pathen thangvahna le Pathen henga kipa thuseina iman diu katin jong chu ibol un kipa umin. Aban kit ahile, mihem hi Delhi a ichen u hijongle, office natong ho, tohna chom chom, private sector hin, government hin, ima jouse itohna ho chomtah a kitong ahin. Chule in a um ho, in ngah ho jong, hitia phat aloi apai toh hitia kihoulimna ding, kiviltona ding phat jong nei be lou a hitia in a tong a hitia um. Abang le chim a chim ding, abang le hitia phat pha, khat le khat kivilto a, kisuhnopna ding, kipana ding, thanopna ding, ima ma bol hen lang, um thei hen lang hile, adeisat diu, angaisat diu ahi. Chuin, Kut iman hi aphatchomma, hitia imu a, ikimu mai mai jong chu, khat le khat ikimu a, akihelou ho jong kihetto a, hitia ium mai mai jong hi anop anop ahi. Hiche hin jong damtheina, kipana eipeh ding ahi. Hitia, hitia ikisuhto uva, ikihoulim uva, ipi pi a khat in ahet khat in ahet lou jong hitia ikihetto uva ahile, hiche jong hi aphatchomna hi pai jeng in ahi. Chule, lang tahtah ijah ho jong hi ilung asuhnop ahi. Hiche ho a jong hi damtheina, kipana eipeh ahi. Hiche jong hi Kut iman hi aphatchomna ahi kati nom e. Chule, lam ti ho jong hi jat chom chom, ipu ipa lam dan lou jong adang dang jong kibol jongle, tahsa dinga exercise khat ahi. Hiche jong hi damtheina, kipana, umna, imu theina khat ahi. Hiche jong hi apha kati nom in. Chuin Kut iman hi aphatchomna hi tamtah um ahi. Ti hi kasei nom ahi. Chule akhoh khat hi, tulai leiset hi competition asang behseh in, tia hi, hitia mipi kiloikhom ji nauva, i lamkai ho, aching athem hon thu ahin sei ho hi, eiho dinga khantouna, machalna ding tamtah ahin seidoh diu ahi. Hiche ho phatecha lunglut tah a ingai uva, phatecha ijui u le, eiho dinga khantouna, machalna imuna diu ahi ti hi kahin katahsan in, hiche in kut iman hi phatchomna atam e kati nom in. Hijeh in, aboncha kasei jouse, tun khom dingin, khai khom dingin, tuni hin, hichea kut manga hung jouse, thanom tah in, kipah tah in, khat le khat, tunia ikihet bang un, konom jong le, hitin, kihetu in, kingaichan, kilungset tun, kingailun, hitin, tunia phat imang bang un, mang jing u hite, ti hi kahin tep nom ahin, hijeh in, tun, program inunga um ho, thusei ding, chief guest ahin, guest of honor ahin, special guest ahin, ahin sei ding ho hi, phatecha ingailha uva, hiche ho lah a hi, ipi, eia dinga phachom ho, ikituh a, ihinkho a, imachalna diu, ikhantouna diu a, phatecha iman diu ti hi, ibonchauva ihet diu a, lunglut tah a thute ingai diu ti hi kahin tep ahin, thusei speech jong nei ding ve, ajong kana kin lou jeh in, sei thei jong tam kana hin, tua kahin sei hi, jat hi kahin sei thei hi tan tin, kakipah e.